Namai nui kampui Paiwang lai ki ge nui worship tew ra ken sam ze lamui lei. Mâ teibe lei ze ten sam ze nui kelum sam ra ke ze lamui de lei. Rang ime, lau im ram ne, mâ zat ze siam lamui de ni. क्या बना रहा है? Kalang gu training te lupeu de ni, Mister Pokelung. Ale kedi, kedi be lang ke zung ko lei. Mang mang tok tok. Trabe wala ne. Ai, ya ni. Tam te lu zi peu da ni. Ko tam te lu na. Tam. Ai, de nda si he. Ko na mai da. Ai, ga Miss Kimpui le. Ai, salad te lu ming, ko te lu ming, singzo te lu ming he. Acha. Mana te lu pe pe te ni da. Ko te na. Tam. Ui, ko bom ni. Sima, three tomato ba. Acha, three tomato. Wai se mai na se le no. A kalang pe le ni. Pamla, chak pat, chak pe te la le ni. Pi kai sa dai, pi de lo kai dai, kai dai la de. Ai na, nzai, tamput chop ni. Tu ji ko de. No kam. Ka ngui pe mai da ni. As pang ma, pang ma na ngui de. Hi, Miss Dem Dem. Chu ngau dai si da de. Ko, te lo na. Tamput tang ming, tam mang ming, giang ming. Acha. Ai ze. Tat ra pui. Paiwang le, kina na lang pui le. Nang kede me te let te ko le. Ala de ni kilang wai sang de le, mai inaugurate ten ze ko le. Ki, te ping, te ping ai lu ze. Lim tat ra le ze min za bi de le, pa pui min gia bi de le. Rim ne, pe keu ze sang me, ta tek lu lia, ala de ni. Lame worship te sula da. Lem ramme tau ting la de lei. Nangnui le ku mei le mi zam nau tew lau mak kane, mi zam rong du mi gu zat ga siau piau mak, mi hangge sa nau ya mi zam, zat ga le ne le lu lu ga lu kuai pe lu nei le, lu bi ta na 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 ge na na, nangnui mei bam le tew se lau, nangnui nau le tew lu lu se lau, lu ka kup le, anui lak tew de si le, kanang kalua hezu le pie lei mak kane, kanang kalua le kane sing wa na, lui, kelak tew na, lua mai lu le pelung i ga lu si bi ki de, de, anui tau ne si de, hena ka, pelui sia lei. Ai, pelai du, kelak siau du pie mak, lai pie mak ne, hezu pie ne ke lei, hezena, hera du si lu, na hera du si de, nangnui nau hang le, ai keu ram lu ku mak ram le, ai ze le, le, ba lei nia la da, nangnui nau hang le, ai ne lu lau, mak kane, le na mei, le kie me mei se lau nangnui, nui sa lu ne, za se lau, ba pui gu request, nai gu request, ne, ze ne, lang ze le, ai, ang ka du na, so, so lei. I ke zie rang ka, zie du si sang mak lei na ai, Nagaland pa, zau posting ta le, ta ke, Nagaland me le pe nau ta, sa, na pe ki le kai lei le, kai lei le pa ta, ka kan, ka kan, ka kan le, anau ki nra le, i gari ting le, bhara ting le ta ku da, ning, ning le pa lu na ta le, pa na le, le sum pha lang lo sang le du, Ma ning ning ga lu mak ta lei, rang kau chi ze. Sigumme kau ta ka ning singme kau de. I dia sa ra kaube du, lu wang ra, tat dia sa ra kaube. Bahara du guang mak nâu tew lei gene. Anui Zeme ramme tau an ka kaibe kie ziegene. Anui Zeme lung gene, Zeme gene, Zeme ramme isa se pe lei, gu request, gu request se. Kedei ma me se lau, na, Zeme ramme. Tat tibe ge lei ze, namai ge lei ze, no, Zeme ze, kelum mai ra hangge, wang gaibe ze, sui i sang lei, no, sui tau keu sang lei. Zai, kilung ge, metau lau lei ze lei, a gume heu la ze lei, kilung ge, sui ibe luage, sui siabe luage, anui, metau pe gi nangbe luage, nangnui ne, anui du support tew ten ten nai bam ze, a ki heleu lu nau bam leu se du, a ki gu purit ze, anui ZMBC church, especially anui youth me ram ne lei ze, anui church me ram ne, puime bau ze, me society me ze, anui yes gu ne, anui church me ne, kilung support tew ze, ten ze bam de lei. Nangnui ne, anui du support tew nai bam ze, tau keu sang de lei, be lu du rang gai de, de bam de. Apau, de gu de lei ze, anui lu ne tewpe ngam ngam de lei kau ze. Mi haimena ne, ngau pe lu kei ze, ngau ai lei ze, a gu metau lau lei ze, lu ge youth me wang gai da, wang gai lu ze, metau senior me, zai senior lei zu, chief school bam lei, student me kum ra bam lei zu, de kum bam lei zu, ne kum wang gai ze, tew pai lei ze, apau lei ze, tew lei keu lu de lei nangnui du, tau keu sang de lei, rang gai lei, lu ze, prayer request pei lei, lu ka, apui hang lei ze, nangnui kelum mai bam nau, nangnui mai wang lei ze, tat tibe ge lei ze, apui 2021 ge mi apui operation tew lei. Operation tewbe ge June di ma lei ze lei. Operation tew ra hang ze, pau tat ti de lei, a ki nau na kane tat ti ge kilung ge de, anui de, kilung gu purit ze, nung za lo spau ting de, kilung de pura purit ze, ritbe de, anui ra pu de, ka gu purit ke ri de spau lo de, anui youth program de lei ze kau de ze, wang ze kau, i ze kelum mai lei, apui hangge, kelum mai lei ze, apui gu operation lei ze, i ne ze success tew lu lei, apui lei ze peren si kelu ze chi dai lu lei, chipau de nangnui gu ra toi ze ne lei, pe i ra ngai lei lei. Nangnui kelum mai lei, tat tibe zang ge hapta kat ne zang ge, a si, ta lu ki ga bi ta, kelum hang dai be ze i, apui gu sui ibe sam, apui ne lei ze sui ibe sam ra ngai be ze i, sui i gu testimony a kat tei ni lei, apui i dai gu. Pau ze ne, apui lei ze paro sia kau, pe gu tew neu ai lei be chi sing mak ze, a ka ka heu, pum hang i sing, i ai mak pe de, i pa kai nang lak pe de, a ka su nu bau ge sie zu dai ni, a ka pe wangchang ra dai ni, a ka pe wangchang ra dai ni, ze bam ziegene, apui hang lei ze nangnui amai wang dai be lu ge, nangnui gu ra toi pe mi hung be ze, nangnui kelum mai dai gu ra ngai nei lei. Kilung kang gu, apui ne, apui le da, apeu le da, mak ta leine tew ze ne, purit kebe pum lei ze bau de ne, lu lu ne, pau pum tat lak sangbe lei ze wang lei be ziegene, chigume wang de luage, suisiabe wang de luage, pa hang, chigume purit wangbe luage, herua ne lei ze pum mai ze bam ra hang lei ze, kelum de, kelum de, kelum mai si dai kau ze, pau de ra ngai nei lei, lu ze, program lei ze wang bi da, wang bi da, i ze, program lei ze, i ze, tat keu ra hang lei ze, kelum mai lau ze, ai tu sia de ne, lei ze, kelum mai, kelum mai lau, pau de request de lei lei. Lu ze anui gu youth me ramme heu, hesui nsam ze, bam ngau lu ze hesui nsam lei, hesua tat gu rei, tat gu dai rabe ge lei ze, nangnui, ai, namai, hesui nsam bam gu ze, anui gu youth gu department di su, do su ra hangge, hesui nsam ze, bau bau ze, tew ten ten ze bam nang lei, pau sang kedui be i rang ngai nei lei. To keu sang ne, gume, wedding rakiangname ne zu zai ne mipuipeume du, lunei langlangbe ta nang ne anui youth department hang ne tewpat kaibe ziegene nang chu tokeu de lei be rang ai de lei. Zai ne pa kenabe ge pe pui tew ze bam ne nai du lei tokeu ai nei lei. Hena a gume ibe ngkut chu wa hebe hang ziegene anui department chu tew di ai ra hang ngkut pat kaibe hang ziegene du anai du lei tokeu ai nei lei. Pei nang chu tokeu sang lei department hangge ta ibe aizeu ze tewkeu dibe hang ziegene he, i sam keda ba sa chi lak ge, lu last ge i ne rang ai lei de nang anui gu department keu ze anui gu raki ge bam mai lu ze, ta aiki ta ibe tew ai dibe ze, nang napeu ki lam te lu, nang napeu gu church ge du, namai anui gu church ge bam lu, anui gu department ge, nang gu ngambe level best nang pung ba pa kai, tew ba pa kai gum ze, nang napeu ki ta dai ne du, nang gu ta ai hera ta ibe ze sau mak ge chi la pa ne du, apostle ne du tew ran ze, tew ai lau ze ne, nang napeu ki tat pe luage hera sam ne rang gu lui gum ze, mipuimi â ne, mi napeu gu kechak pei rui lei, lei, dage chipau sam bam ze nang lungtui ra hangge, zai ne, kakellumbe nai teri ze nang lung mi ze lung ai lau, zai ne, hina mai ra da, lui ma lei se du, pei, pa mei ke lu ne, pei, Na kua lei ze i ze meki ze pu pei ra anui kelum mai lei mai. Bam i ze bam lau be pu ke sang lei be na lam ge na da i ne ram na ngai. Agume, azeume youthsme wang lu ze aige bam le ntau ge i nangnui gu tokeu ba kat lei. Rang ai nei ba ne, agum zeume nangnui gu anai ki family du morally makchaine, mak da lei ge support tew ze kelum ze lamui lei, zeu zene nangnui ranku ze, nangnui ranchi ze bam lau ze, railangbe ge rang ai de lei. I a ntau nune ze na thoughts kak na ning ba lei. When a neighbor gets married, anui ki rei kang ne, na, mei nâu ku ra ne. Oh, it's normal, lei bo, ni hang he. Yeah, it's normal, get married. Zai ne, when a friend get married, anui kang ne, nâu, mak ne neighbor ku ge chera zai na, oh, really, he, oh, kangpui, kangpeu mei gu de lei. Sang de mei. Zai sang nu ne nu mak ze, oh, nang, nâu ku ra de mei, nang mei ra de mei, ni he lei. And when a relative get married, anui kiduîme, anui nâu ku ze mei wang zai, anui, we are proud of them. Anui sui ze, zai ne anui penui hang ziegene, oh, a ki puipeu, a ki na, a sipeu le mei lei ku lei, be anui proud moment ke bam lei. And when a best friend get married, there is something, anui, aige, anui kangpui peu wang ze, a gu English me ne best friend ze, i de, pa ze a gu best friend de lei, zai ne, nei mai ne best friend ze cut off tew mi si mak lei. Lestu, English ne best friend gum ze pa a gu best friend ke lei. So, I feel too, I feel something like emotional, rami mak zai ne. Suibe le pui zai ne, kau le rami, mi lung ge, market ta lamui lei. Ziegene mai, mi kangme best friend gu mei lei be, seu lu ge sui lei, zai ne Hera gu hingnam dilangbe, anta ge lamui lei be rang lei. Nai kilung tatibe, tatibe tingkum azeu mi tatibe ge, you have done it. Kedui ge ne rang lei, you have done it. Nang ne tew lu de lei, he, anai ne su ze nai kiname leine tew lu de lei, and you will do again. Sumai le nangnui tew lei sing de lei. Nangnui aige kilung ge peime ga lu lei, mipeu ga lu lei, mak zene, kau gu male attention chambe bam lu lei. Lesu, there is, like, comparison ga ze nangnui tew ai lu de lei. Zene nangnui tew ze bam de lei, rang ai lei, ze zene nangnui lungku ze bam lau. Nangnui ranchi ze bam lau rang ai lei. Anui, kedei pereime feministme ne pie wang dezai â ne, penui gu lungsui ne ning ai tak ge feminist orientedme ne nai kiu pie ra dezai â ne, they will say, "This is girls' family and boys learn from them." Anui na hangme, penui dang ne market learn tew ra lamui lei. Pelame ne penui ne kechei kedi from house chores. Kilung ge tew rabe chores pa poi poi ne su ze kedibe tew lube kilung de lei. Ze ziegene feminist ne rang ra dezai ne, "This is a girl's family and boys learn something." Anui pehangme, penui dagene mâ kie ne ning ze anui, chi ra lamui lei, Paul ge. Zene youths, ai youthsme wang mai ziegene, youthsme, aram ZNBC gu youthsme, they are an exemplary. Penui ze, anui hangge exemplary dibe dia gai lei nui. Penui mâ poine su ze nemai, kedibe, gume hegia rabe be, apau peirei ge dibe ga de lei, anui youth peirei ge dibe. Ze ziegene apau kilung ze, anui hangge example kedibe kilung de lei. And we have to learn something from this family. Apau kilung dagene anui mâ ke, anui, lessons kedibe ke ngau ra lamui de lei. Like that, Psalm 126:3 ne rang ai ze, "The Lord has done great things for us, and we are filled with joy," ze lei. Hera ne kedibe tâtew gai de lei, zai anui suiyi ze lamui lei. Nemai gum nemai ze semai wang rabe, hegia rabe, apau ramme leine ze suibe tingmik nia lei, rang ai lei, anui suisia ze, mak zene heu ze, apau a, kinapui mei lei, sipui mei lei, mak zene degum tew mi, o, charangkâng ne degum tew mi, mak zene kakau program tew ra ge ning hereu bam se lau. The Lord has done great things. He, Hera ne kedibe tâtew gai de lei, chipau ge anui suiyi ze lam ke lei, ze rasam rang ai de lei. Apau great things kacheube ge, cheina nai kiang rang ai lei. There is nothing greater than a loving family. He, Anui kat tu hung ze bam de. Nzi mai da mai ne, anai ki family tew ze, kat tu hung ze bam ze, chipau peirei ka de lei pe dibe ze. Chipau ze Hera ne anui lungsui ge, ze bai beibe ziegene, nzi mai da mai kat tu hung ze nggia ze bambe lungsui ze pei ze pei ze bam da. And there is nothing greater than a caring family. Anui kat tu care tew ze nzi mai da mai, anai ki hangkat ne kat tu poi su gai, hangkat hap lo ge hangkat ne sum gai, hangkat sui siap lo ge hangkat ne mikdui chu tu gai, hangkat kau di ra lo ge hangkat ne zu su gai dai, bambe ngau lu ze. There is nothing greater than that. Chipau ze, Hera ne kedibe tew gai ze kat lei. And there is nothing, finally, there is nothing greater than finding a good or perfect husband. Namai dilangbe, tera dilangbe ne nai ki ge. A napeu hangge, dilangbe, Hera ne kedaibe, chize ngau lube, dilangbe saki, dilangbe message de lei. Kedei na hangge Hera ga hang ze. Pau ziegene, Hera ne dibe, mak zene, anai gene kanang plane pei kam mai de lei, zene Hera ne kedi di tâtew ai de lei, nai ki sui i ze bam zu lei, pe rang ai de lei. Anui lungku ze di ze bam lau, kelum kie ze bam ke lei, Hera ne kesei kedi, nai gu program kedibe, tei loi mak tâne Hera ne sap ze lum de lei, anui lungku ze, anui lung di ze bam ke lei ze, rang ai de lei. Nang mei wang ngai rabe ki ze, ya kangme bei da. Bei dege, i sang kau de lei. Chui, Hera sua perfect ba na ka da he. Du i sangbe zi da de lei. Chidaze, a gumbe gu, ka de lei mi meeting point, mi kring ting ge, a gumbe du hedau tau lu de ze. I sangbe kau nâu tew de lei, be na ning ai de lei. Mai hang lu sui, ka hai nâu sa tau ma ma gene. I sangbe nâu tew de lei, nang mei i a nang tew de lei, be nung ai de lei. Chidaze, lei ze, nung ka, hingnam gai di be gum ze. Lei ze, chia repeat te dai lak ta. Ze nung du i ze, send off mai gene lei ze, youth ne so ne lei sa, mai le kie bam lei ne. Ni ana sa dai mo, ma ge, mai gene. I ze tat lau, lu ze, i ze mi ze nung lei ra de lei ra ziegene, tu rang tau ai da. Lu ze, pum pum pui mong ge sa sia da. Hei bam tak ge, yun ma hangge. Ne ning tau da ra lei na. Mei mi mei ra de lei, nui le, nang gu spouse, life partner ni ra ze ui. Mei mi ra de lei. Rau chi kau nâu tew ra lei. Lu ze tew sak chi kau nâu tew mak ra lei. Ebena, nangnui mei, nangnui, nearly about 30 years, kilung ge bam mai lei, sia na beginning rei de lei. Anui nang gu, real, test ni, trial, chua ba na meibe mai zene, nang ram ge mi ta gap mai zene, nang su de lei be du, ai ma sa de lei ai. Dage mei mi a tew lau, ai de, suggestion na. Lu ze lu ka pui ne rang di be, peiwang makbe, kinam ramme tat da ramme la rei lei, hebe ze, pei ramme chi chi mak mi. Ize, nang pui gu, request ze ni, nang pui gu prayer ze ni, mi ne chang lei. Dage nang mi ze, resolution, mi gu resolution ana, mi luai lau. Chui heu lau, heu gu mak lei nui. Do, Maleine ge hezat menau tewbe ze, nkeune ze, same church, same community, same platform lung ge, ze i lang lei be du, ai pau kilung kahang mak ze, kangpipeu lei, ze ze ke mai lei. A gu mpuimi pi hung ba ze da gum, pe kai wi lau. Kasak suna gu mi hung de lei. The heart of her husband doth sadly trust in her, so that he shall have no need of spoil. Pe napeu ne pe dage nung tew kam mai lei se lei, se lei. Pa ne si ze pe napeu nung tew ze pa ne pung tit kai lei se lei. Aige rasam kan si pe ge pe, king a di ba napeu pe ra ne kam pe sa de lei. Pe ze pei tat zai ne, pe napeu gi ge anui church ze bam dia kai gum ze, ti dia kai gum ze. Pe napeu gi hangge, mak kai ne. Pe napeu gu church ni TUBC, Human Society ge, mak kai ne pe gu church ze, pei ze, ai tew gum ze, pei tew lau. Mai ze ne gu mai lei he, zu samram ne ram kam mai lu he. Ramai de na ping ngau lak ti ko, ngai kele sam nam ni rang lo, tali ka ne ki su la re le he. Ramai ne ni pung no re bo re, ngai no. Ramai ne pung no re bo re, mi si ma le. Sam nam mai kele he. Children ministry hangge, nang gu invitation card mai ngau lei, to ke sam lei, nui. Nang ministry du lei ze nang ning toi ze bam ziene. Tewbe ne nang nui hang children ministry hangge nang card pe lo, hangge ning ai lo ge. O, nang ze lei, ku lei, pabang kat children ministry ge pai wang lei ze, pabang kat ze lum lei. Ngai ze ku lei, nang children ministry join tew mak lo ge, nui join tew rai lei. Tezu, nang le tew ka ka pai dege nang zu nui tei lung su lei. VBS hangge, VBS hangge ma music team kelang dai lei. Samne na point no lim ke lo, age pai hangge ning to, ning to ha ta lei. Age nung i le bam lai ni, nung le lim sang i lu ko le he. Zang ki du ze, ki tarau le i, penui pum sa ko sui. Penui pum sa, rema ke penui ma i ko ni. Le ne na nui ria, na point no be ge, zing nam ne le, anui ne rang pa nang lo ne, pai hang ki nang mei, penui ne le, pai hang ki propose pe rai le lim ke he. Nge tingkum ke lau ze pai hang lei ze, nang ministry ni lu, le te hang zam lei. I ne, hai nang lei te ze, nang chu keto sam be de lei. Nang tingkum ai te ze, tingkum kesei de kan lak lei. Mai kum chang lei ze, Teenage Bible Camp ge, ai ge penai camp directors te lei. Nang du lei ze, zu zun de lei. Tingkum ai te ze, nang ministry ge nang, pei pei pat ze, nang gu meta chok la, nang gu meta sawai lu ze, church ge nang du zu gai ra lei ze, nang gu ka kai ze bam ze. Ruang ga mak gu de lei ze be, i nung mai lei. Tingkum ai te ze, anui church gu, hena du nang zuang hai di gu hingnam ze pei ze. Nang nang pu i ze, nang keu de lau, hena du teleu chi pui, hera tâtewbe, zene, saibe officer keu pui chang lau, ze ze anui gu church gu, children ministry, pei ne, a hangge. Hena lei ga ne zu, hingnam gu ze tat chu lau, ze be, i ne sang tu dui ne, pei chi lei, pei sang lei. Azang ki dui bu ngau ai ge papui du le hegua tew sang lei, lei me, example i kesangbe lei, ani ko. Ani ne rang ai di hum ze. Example i sangbe kat lei azang ki ze, anui haimena hangge. Papui du le hegua ze, tew sang papui du le, papui tai le, heu di pui pui ze. Azang ki dui me hegua le tew sang lei hum ba. Example i ba ma zai ne. Penui, heleu mengya bam leu du, a gu, ki be tew pa kai lu ngau ai lu a. Kena ning ma, a sang le, pe ki dui be, tew si sang le nui. Pe ki, pe ki terau le, pa sau hum ze, ki tuan sau ma, ma ta lei, du talent, talent, tew de lei. Anui hangge leume hang bi du, rehang hang bi du, challenge de lei. Women empowerment ze azang ki de lei. Pe ki ne gum ba, anui, heleume ne du, rehang ne du tew wangchang ba pe ki, heleume nia bam leu du heu gum tew ba ngau lu ze. Misui i kesang lei, milung keu sang lei, pe pui ne ni ze, hena ram du le, petei mi, mak zai, gun mi ze keu kai sui de lei. A gum ba, pe pui ne gum ba, hena ram keu kai bi le, pui ma hang bi du, example ke i ba kat de lei. Kelak pei tew ze pe ne, pe peu tew, penui pui tew ze heu keu pe ze. Hena ram du a zeu ze i be, keu pe kai ze misui i sang ze. Pei lei ze, pa mei wang ra ge, pei ze tuâ i be pui, nâu pe du ne hua tew mak zai ne, Lukas nâu mi ne hingna mai di gum ze, na pua le i ze lung wang lau be i le ta mei dai nei de lei. Aia, anui church ka mei wang ai, mei ge dai bi le i tew rin de lei sang rin lei. Pa talent de le tew mak zai ne, pelui de i, anui church ra hang ram le, ngau ba ngau nei le de lei. Nei le lei, le nei le lei. Ne, hera ne, hera ne ni me sam mi kau lei de lei bam, dau church me, mei le de ra hangge tew be ze. Tew mi sang le kau kilung kang keu lu, misui i zu di be ne i tam, tam mei nei di. Nangnui tam lu, sewai mak zai ne, a gu ma challenge ramme sewai ge milung su di le le tew mi sang lei. Anui ha, anui di ze example i be azang ki da ne, ruai ke lei ra, heleume bi du, rehangme bi du, anui gu ma example i be mi haimena ai gu ngai mi ne mak zai ne pau lung kang ne, ruai ke lei be anui youth me ramme mi haimena kau, tat dai ramme, sosam ramme ni la li da, gu me lei ne dang ai rang si de lei gu ba. Mei be ga pe gu kelang du i be pui tew ze lung lau, mak zai ne nâu pe du le hua tew, ra tie de si tat pui tew ze lung lau. Anui local, anui culture a, rang lo ma, anui generation ka da. He, de lu he, lem important ne noi. Sipui, sui tha ze tew lo, tew hui le. Share, share do lak za, double do lak za. Sui ye, sui tha ge he, tew lo le. Kap di ba sa. Ai ze, anai, aki ta tew sam kro ge, aki dung ne rang ge. As, anai ra, ning kia sang lei, ra hang ga, pa, a, zumi, a, ti, ma, rang ka, ning kia sang lei, tew ha ma ka, rang ka he, lungsui pe de ko. Ma du ma, ra na, pa hang i be lang gai bi lei, heleu menia ma me ze, a ge bam bi lei. A ki rang heleu menia da, anui culture, i da, ma de, ble ni ge, na ki ra hang lu, ma ke, ko tew bi lau, i ra kum tar kau ga, lungsui ko, ra na pe wang su. Mak zo bara gu masang da, pe na leu ne, sui, pe na, ma, tiak ma lei. Anui culture me ze, tiak si ko zena du he. Heu zene, leume rang du hana dang gai lei. Anui, mai ting a leume te nia lei, rang su de. Nau pum ne, nau pum ne, pui ne te te, pui te, su ne di ko he. I, a ki ko understand te be. Mai ramme, pe mi lam la lei. Le du pe pui, ra tene ke bi lei ko he. Le, mei de ko ne, wang lu pe pui te le de lei. Zene anui re, ba, hang ne focus tew ma ko. Ba, focus la de du generation la de pe ge ga ne, boss, ne, de bre lung da sai kam nia lei ko he. Lung bam lei ka. Na lu du ke sang lei nang re, nu pum i ze bam lau. A zipui re, i sang lei, sui tew sang lei, mi lu sam ku lei, he, ba, mi ni mak zing a, pa mâ chi ku lei, pa re mâ chi ku lei, mâ tew chi ku lei, zai Orange Festival Miss. Ba ni ze ma hangge he, tew sui sui sang lei. Mra mâ, i, gu me tew, gu me tew, gu me tew, ke mi de ba, sui mi de hebo tew lei, he, sui sang lei. Ba, pi pe su dan ge he. Sui sang lei, nang lei. Nang lei ni ta lau he. Nang na parents na i sang lei, chi lei tu siam lei. Lei lei. Jadi kan sui sang na. Lo, ani, anam parents sang na nang lei. Ni tu, ma, nang sui ge a si re za ma, si ko da ma. Le ti da, le da, he. Dan ne mi sa sang da ni zan mak tu ni ko, lu su ni ko, mi du hana de ge bam za, pui ne, steady pui lu gum ne, he. Ani si ta sui. Nai na sa gum ze. Ani zan na tu ra le, tu ra le so, ra hama wang ma. Ra hama na ni tu pi ma ka, ni ko ma ni ra wang si ra lo, ni ra hang ni ka he. Le, hang ne, ku le ka mama, ni ze ma, hang ne wang sung mi tai ge he. Ne re, ku le ge. Ba i da ni ze na, ni ze na, de bre i, he. La ne de bre, de bre i, le du, ni re hang ne ma ting la ko, ni ze na, ze me ram ram he. Ba nu ne ting ma be nu re te pam te ka. Nu de ma connection te ra lo ku lei. Ba, sing to da, rang gum ze. Mi sikina ka, ko mi sikina si ne. Mi sikina te bi ani connection te ta bi ne. Te bi, te bi. Zene. Zene. Ani zene, ram ram me. Kura, da da. Ani, ba, kura mo kai du ra me. Ma sikura me, ma ni sikura me ta kam lu ta mi sa de ne ku lei. Ma he. Zene ni zene, ram me ting lo ku lei. Ale ma. For example, sa de, ki du mu sa de ya. Ki ra le nia da. Te wang ra nia da, ra hang ga da, he, le de lung sui ge, ra ga nang ne, pe ge bam mi le, i ra bam mi le, mem ko i sa sui ma le, le du i te ra sing te le. Le du, a lungsui ge, a ki le mi ne ra hang ga da, le du ya, lungsui kasi nu ku wang ni. Le du, i ra bam da, pui pe du ku kai, he, te le wai, he, a lungsui ni lei. Ma ding a ra hang ne tei ko, tei ma pe nia ne, si nia me he. Ba, i se wang nia te me distraction te nia le ko, a ko me, a hang na ko me, disturb de ga nu ko se ma le hera la le, lungsui di ko he, ta ka ka le, nung ne su sa ke sa bam le du, kidung sa ke sa bam du, hera si ka la le, lungsui a, hera ne, anui a kidung tei le, i, lungsui pe di ko. Zene nai gu, nai ra, tew mi, tew si sam le, aize nang gu, here po de le, aize nang, pei ze nai pe pau sa tew mi ze tew ra. Anui gu toi ne, anang gu, hinam pei gai de lei, papum i rang zu anui kelum tau kai, nai hang du he. Lu, nang lu su siak se lau, nang na ram ta kam de, nang Jisu sam ma chu, nang na ram na su ra hi de lei, pe mi ne pi da he, ra hang ma, ke ta mak pi na, ra ma da ra hang ma be. Nang i ra bam da, di ma na ni, childhood friend da, kilung ke wai ra ma te ha ba. Ke lu, ma lang te, kula, sa ke za ma na, sing pe bia de. Te u pi di sung he. Ma, mi sing te te la lei. Na, ti na sa ke za lim za he. Mister Sung lei childhood friend he. Ya, si pi go mi na mai lai mi ya. Pe nang gu, mai gu se na, ye bam to ma gu lei si, nang gu program ge he. Bam to ma za bam ni du, a gu ro to ai ma za nu. Ma te si ma du pe ha ni na mai pe chang nang gu program. Is te mi te lo, ma pe gu program bam du. Lu, anui, you don't match lo. Zing to ten ko lo, ma pe ge zik te lo. Po de lei, to nei be he. Sui lei he, anui gu society, anui gu church ne gumbe. Heleume pelui ibe, pelui ibe lei ze Hera gu hingnam, Hera gu gift di lang de lei. Sipau peirei pelui i peirei pe gu moral i pui, spiritual te pui a gumbe. Mi kang te tau lube, za anui church ne lungpat lu ze. Phorga sang lei anui lei ze, pe kar ne mak ze he. Lu ze, namai pa tat ra ze. Anui hangge misui i sang lei, kata tewbe la na, nu ka hai ngane ra gai di ze. Kanchibe kia tew ze. Anui hangge challenge dibe pa ne tew lia de lei, pe su tuak ke sang lei. Lu a, anui lung di bam gu lei, kata tewbe la na, pa ndai gum pui lau, anui haimna chika ze lamui de lei. Pa tat bam leine ge, kebabe pa sang leibe, anui haimna chikam la de lei, anui lung di lei, misui i lei, lu a, incomplete kat ya la lei ning lei, ba tun la na, mei tew ne mak ke he, ku le ku wang lau lei ya ning lei he. Anui gu society a bau ze, rear tew bam du lei, leu lia, mâ du a ya suaibe ga lei, Hera ne lei pe sui in tew lei ya ning lei bau ze he, Bible ne lei dau lak le mâ du ga lei bau ge. Hera ne pe sui in tew lei, chipau ziene, mei tew ne mak ke, nang ne, nang napeu ngua wang lu, anai du ngua lu rei zun ne, anui church lei ze member keu dai. Zai anui church hang lei ze bonus de lei, mina i kau du nang ne ngua wang dai, nang mina i pui ta mak ke wang dai, ne anui hangge bonus de lei, anui phorga sang de lei be, nang suage pau ze rang toi de lei, ze nang mei te ra ze, haimna ne nu ka hingnam gai di ze, peize wangchangbe chang lau ze rang de lei, to ke da. UIF me a gu program conduct tew zendai te bambe de tu lei pelama ne, pai gu send off lei ze, zene pau wedding lei ze bam tau lak lei, tan tau bi di ziegene, ka a gu program, haimna kum sam ram ngau lu ze sui sang lei. Mâ rang ai ra ga lei, kam su, to ke sam zai ne, peize i ze ta lau ze, kesene sam rang ai tau de lei. Peize anui, class 7 ne anui, UBS ge batch ze keu sam tu de lei, classroom ge tau sam. Hang, roll number le mâ de mak lei, mâ de mak lei. Anai ze i ze sam ge roll number le, next tau sam su kau de lei nai ze. He, kam ngu sam, mi kam ngu hang lu ge, i bu kat de lei. Kau na penui ze, maturity bam lei, pai bi gene. Kam ngu lu ze, responsibility le zu chi, anui na, kau he mi kilung le he, machine me ki bi, kau he na bi, lung se maturity ma penui kam ngu sam se, mi hang le lesson ze learn tew lei. De responsibility zu chi bi ge mang tat, bi ge mata tew, bi ge du, penui dane lesson, mata mati lesson learn tew lei. Tokyo lei, ma kang ti ibe, hera ne mi hang pei de wise bam ze. Anui mak tat pat lu ge, kekieme anui, teenage life ge hena bi lu ge, mikang mesai sui lei anui. Anui nang kang kang le ngau lei, mikang i sai ne i siam sai sia. Especially mpeumi ngau wang lu ge, mpeumi kekieme penui kang mesia ne sia ba ki lei. Lu ge, a hangge tu ne hera nggia bi ze, a kang ki be nia lei, mpeumi i zu si kau le sang le a kang i tew ngu le mi tew sa kau ga lei. Ai kau lo na, kau lo, mi prayer point sa kau lo num lei, mi kang ki be pei lau he, a pau le anui important tew sang lei kau lo na, anui gu friend circle le mi gu life, anui mi kang ki tew kau lei kau lei. Mi gu friend le mi lesson le learn tew ze ne, mi hangge, kau he mi, mi kang i lu ge mak le tat i, mi gu society le tat i zene, mi hangge exposure le ki lei, lu ge, apau rang ai ne, apau ka i pa gu story ne rang ai ne, kune, nangnui kelum ki lau mak tat pe lu ge, mi kang ki be dawai ra, herau ti kau dawai ra, ma ting hang tew sak be ze, sada ka lem, pe, ma lem pui de le de sak ze, lu ge mak tat ran sang ne, anui, mi kang ki dawai ra hangge kelum ten lei ze mai de lei, rang ai de lei zene, tu lei, pai lei chang be, anui, school ke lei za, ne church ke lei ze, mi pham tew ze, mi kang tew ze, hai na, ngu hang lu ge, penim lu le ngu zu ngu gai, zene, kau he ming lesson ke ibe, mi hangge, mi ke, mi ki ge learn tew lu lei, tu ke lei, zene, arnu mak ze, Anui gu batch tew ze, apau ZNBC church ge tew ze, pei ne ngai lang a pat lei. Meeting ka sim prim zu pa, zu pa, anui mai le pei sai. Okay, lei ne ngai ra gai bi zi ne. I ze tat te lau. Ni ki peu le mi kang sing ngua mak lei du he zu si lei, zena i ga lei, nai klak peu mi tew ra numai lei, pi ngau ai lu ze i le numai lei, pei ze, lung hara ke future le ze pei ze hera ne hingnam si gai pe lau, nai klak pei ze, pi peu nsang ge, hekei nai ze se i ze bam ten, bam ra hangge kelum tau gai bam gu lei, ze nang ne church cham tat chim le stu, anui ke tu ngau bam de lei, anui town, apu Tamenglong town ke se nga pu lei, pe ge, heu, a kat, sam church ne sam lung gap leng kane, mata le ke le ke le ke du dau bam de lei, Tokyo leng chu le ze, ke de me te ma ke ke ze apu, hezi ne, anui community me gai zang chu Tokyo lei ze rang rai de lei. Hename ramme, pechu pi ai lu, penui lungkeube, a dage ngaube pe lam lei. Kau ta tewbe lau na, pe gu impact ze, Sunday school le du, VBS ke du, kedibe pa ze pe pui de lei. Namai ne pe mei pa tew da, heleu, rahang heleu gu, herei ngam lu ze pa ne, karchibe, pikim ze, tew gu de lei. Eu lei, anui haimena le sakeu kam da. Mi zat, mi ram, mi gu church gene, mi ki ne, mi ki zing zing lei gu me. Mi zat, mi gu church ge me mina in tew ra kau de lei. Kane lestu, namai anui BYF mahang ane, pa lei ze, pillar akat. Anui hangge tung ze bambe pillar akat, namai ane, pe mei te de bam lei. Anui BYF mahang ane, i ane, kau heu ra mei, anui hangge cheina, loss pei ne ya, a hangge lu ta lei. Pelam ane, heleu du i dai ba kat ne, nzieme zat kam da, pa tat bam ge, tewmi ze tew lei, tew dai lei be gu, tew dai lei be gu num zene, a suibe, pa ta du rang lei. Peize nang ne tatbe, pikim leine ge, nang tewkeu dibe, ibe nia gum ze, wang dai lei ze pau sa in tew ge, lung lau zai, lung de lei be ze, han lung lei ze, ya, tau lei. Namai nang kin pat ge, first and foremost nang ne ning tau ten ten nang zene, a gu kelak ze, Hera gu chibe kelak te ra. A napeu ze, i ne, Hera gu ge zuaibe, zai a na, zai i du Hera ge tew kaibe. Apau gu priority, zai nang kai lu ga tew gu dezaine, assurance ane, Hera sam, kakesangbe ne nang pei ze lau. Nang hangge daibe, suiyibe zane, nang ne lualak ze bam leu su du, nang hangge di gai dibe ria de lei. Chipau ziegene, namai, nang ne tatgutbe ge, ai, Hera sam ne lunei zane, pa dage ngiau ten, ten ze bam lau be ze. Hera lam ge ning tau ra ra mai na, zai. Pa kenabe ge, ka'nggiabe. Ka'nggiabe ze, anui ziemmena gu ka'nggiabe cham lei, human love, divine love cham lei. Anui ziemmena gu ka'nggiabe zane, i ne, pa ne, a sui tewbe ya nggia kau. Pa ne achu sa taube ya nggia kau. Achu lu nei kau da i nggia, achu lu lak da lu lak, aize human love kau. Kane lesu kelak puipeu tew gu di zane, unconditional love, how God loved us. Hera ne daigume nang anai du nggiai de mei. I sia ze bam leu su du, Hera ne achu nggiaibe ze. I hemui ze bam leu su du, a gu siabe pie mak ze, Hera ne achu nggiaibe ze. Aipau gu divine love te, nang nai gu kelak ge ze, pei gu za. Intimate love aize bam mak zang kau. Human love, ziemmena gu ka'nggiabe zene teilung lei dizane, anui gu naka patcha bambe, divorce mei, tekau kau mei patcha bambe. Airamme ze anui, ime dage i, siame da sia, apau ka'nggiabe. Pel, kakesangbe ka'nggiabe ze, anui da kau de lei. Chipau ze namai, nang nai a ne, Hera gu kakesangbe nggia ze. Kat-kat gu kesiabe ne pie mak ze. Kat-kat gu siabe lu nai chi nggiabe ne pui kit ze. Lung lau be ze, Hera sam, Hera gu kaningbe ze ai de lei, be rang lei zai, nalangbe ge. Kahegiabe cheube ze Bible ge samria ne chilangbe chuklang de lei. Hera ne hangkat ne bam ra teleu ma lei. Pa ne ziemmena na ze dam dau lei. Perunne bam ra sia dadege heleu du pa ze nga ra hangge, pechu ngabe de ne Hera ne dam kau lei. Pe pui pe peu du sau lu ze, namai ne pum kat tew chang dibe ze, namai ne nangnai, nang pui du sau ai lu ze, nangnai pum kat tew tat ram ge, Hera benai ziemmena suage, nangnai du sakhi, nangnai sakhi kedibe tew lei. Aize, nangnai keringting tâne ge, nangnai gu sakhi samtip ze, nangnai gu sakhi pumbe, kelak chang lau ze du i nangnai nei lei. Pelamane namai anui kahegiabe ge anui gu sakhi ze namai anui Hera benai, nang benai Hera sua tew rabe ze, anui miramme bam mane hegiabe luage, pastor ram ne penui counselling pekeu pekeu tat ze counselling tew tew lei. Counselling pekeu pekeu tew lu dezaine nang gu marriage vow ze, nang ne rau lu, nang gu minister da submit tew lei. Chipau gu marriage vow zene nang gu testimony marriage vow ze, rangpeu gu du rau, heleu gu du rau, chipau kena rau lube zene minister ne, chipau ze hai sua ge kang di chipau gu promise, nangnai gu promise ze, ra hangge, nangnai Hera benai, Hera ne nangnai kangge sakhi tew. Namai anui dane a gum gu tradition ne wang mak lei. Minister ne mâ ta leine zu lei na, kane leu sui ne rang a ne na, nangnai gu lungsui ge, nangnai gu personal, nang gu personal vow a kena kai lu ze, chipau vow ni tau ten, sui belo, sui sia belo du, i belo du, sia belo du, chipau vow ni tau ten, ten ze na, bam bam lau ze, chipau lui ra ni lei zai, nangnai lunghangbe ge pei ze, Hera sam zaibe, Hera du niu ai ze, lunghangbe ge duibe kelak tew de lei be ze, aize, anui nup de lei zai tew tew ra de lei. Se te sula de. Ta kang na ba kang ngoi do. Hi, thank you lo. Aize zang na ni siblings. Hewai. Thank you lo. Thank you lo, thank you lo. Lam lang kat lo me te lo ni. Thank you lo. Farewell feast. Ana thank you lo. Hi, feast. Thank you lo. Everybody, thank you lo. Thank you lo, lem reme. Apam pau pui, apam pau pui tau lo ni, pam pau pui lo ke pe pe kai. Thank you lo. Ala me. Kang go bo kang la da ni. Le mi ha mi sa be, tam ti kong ye de de pre. Kedei pre confuse te ting di de.